Цӕгат Ирыстоны ацӕудзӕн Цӕгат Кавказы онлайн-кинофестиваль X-Кинофест, зӕгъгӕ. Райдайдзӕн августы. Программӕмӕ гӕсгӕ дзы равдисдзысты ивгъуыд азы ист хуыздӕр кинонывтӕ, уыимӕ ма дыккаг кинофестивалы конкурсы раззагдӕр куыстытӕ. Проекты фӕлгӕты ацыд пресс-конференци. Архайдтой дзы Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, режиссер, зарӕггӕнӕг, продюсер Лагкуты Спартак ӕмӕ фестивалы архайджытӕ. Голливуды ма Мосфильмы каскадер Персаты Ирбег сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Йӕ архайджыты базонгӕ кодта йӕ куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Мадзалы архайджытӕн фадат уыд хъӕугӕ фӕрстытӕ раттын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мах куы бацархайӕм, уӕд ӕрбамбырд уыдзыстӕм ӕмӕ скӕндзыстӕм ацы кинофестивалӕн дирекци, зӕгъгӕ. Уыцы дирекци райдайдзӕн ӕркусын, цӕмӕй иннӕ афонмӕ бацӕттӕ кӕнӕм ӕцӕгдӕр, цӕмӕй нӕмӕ призтӕ дӕр, цӕмӕй нӕмӕ рӕсугъд лӕвӕрттӕ дӕр сконд, цӕмӕй адӕмы дӕр ӕрбахонӕм, цӕмӕй нӕм уазджытӕ дӕр ӕрбацӕуой, уый та уыдзӕн та кӕд Хуыцауы фӕнды уа, уӕд иннӕ аз та уымӕй фылдӕр скӕндзыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ абон та нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм, цӕмӕй абон мӕ райсом се ппӕты дӕр хонӕм, ӕрбацӕут ӕмӕ рӕсугъд киноутӕ фенут нӕ хӕлардзинады хӕдзар.